Fólana zagar mazé bóle endilla uggúa maiyafua Cék Wahánor koboror mazé bóle uggúa maiyafua lat faigiyé. Manúic óle zai zaiyóre sárgoi, útara zai sárgoi, hítara zai sárgoi, útara zai sárgoi. Hoódde Cék Wahánor koboror mazé uggúa maiyafua asé, honíkka siné né sárgoi bóli hoói. Accá, boóut zene sár sár. Ó ze maiyafua, Yúrop kantrir maiyafua. Sita halar mazé gará félailde, monot asé né onorattún? Sita halar mazé gará félailde maiyafua. Maiyafua híba ze morotfuar hátor mazé iman ainníl, morotfua híba yó Mokkar zominor mazé hój goittó aiccé, hójor thaimot manúic ól zai zaiyóre saádde cómot ete hoódde hondilla, aññí ekkána gorí zai saáigoi na, íba keén maiyafua? En hoóiyeré morotfua híbaye ó musolmanor koborostánor mazé zai, Cék Wahánor koboror mazé saádde. Maiyafua íba uba, ze maiyafuaré néki híte kolima forai dil, subhánallah. Yúrop kantrir maiyafua, nizor bandóbi maiyafua, ze maiyafuaré néki híte kolima forail. Maiyafua híba Cék Wahánor koboror mazé Allah Robbul Alamine Cék Wahánor koboror mazé foóñsai diyé diya. Ó maiyafua, aziya tui musolmanor dórmo kobul goijjós de hétolla, aziya Islam dórmo kobul goijjós de hétolla, Allah Robbul Alamine hoódde, ó bondi, ó maiyafua, tui Islam dórmo kobul gorónor fore yó tui Allah Robbul Alaminor ebadot goijjós de hétolla, Kiristan óle tarár sita halar mazé garailé yó, aññí toré honódin sita halar mazé noraikiyum, aññí toré musolmanor koboror mazé foóñsai diyum. Allah Robbul Alamine Yúrop kantrittún, miçor bútottún, maiyafua híba dindar de, nekkar de hétolla, Allah Robbul Alamine maiyafua híbare miçor bútottún musolmanor koborostánor mazé aníyore foóñsai diyé, alhamdulillah. Ei manúic íbaye hoódde, maiyafua íbare aññí siní. Ó ma, tui keén sinós? Manúic taajjub ói giyé, añára toó honíkka nosíni, tui keén sinós? Hoódde, illa illa góthona. Íba uggúa Kiristanor maiyafua, íba añár hátor mazé kolima foijjíl. Maiyafuaré maa bafe Kiristanor sita halar mazé dofon di félail. Aññí bicí sinta goijjílam, aziya imandar maiyafua ónor fore yó aziya Kiristan ólor sita halar mazé dofon ówa de fore de Allattún dua goijjílam. Allah Robbul Alamine maiyafua híbare miçor bútottún Allar kudurot estemal goríyore sita halar mazé norakíyore musolmanor koborostánor mazé foóñsai di félail diya. Hoçé foóñsai diyé de bóla? Allah fare nofaré? Allah boro karigor, fahar báñgi sagor banar, sagor balusor. Allah boro karigor, fahar báñgi sagor banar, sagor balusor. Thoni sára asman raikké cóinnor ufor, zominore bazai raikké meçir ufor. Allah boro karigor, fahar báñgi sagor banar, sagor balusor. Allah boro karigor, Feroinnare dhufai maijjé ze sagoror bútor. Allah boro karigor, fulor bagan banai diyó sagonor bútor. Fare de íba honnúa? Fare de íba honnúa? Allah Robbul Alamine e maiyafua híbare Kiristanor sita halattún musolmanor koborostánor mazé aní foóñsai diyé, alhamdulillah. Toóu Cék Wahán hoçé? Íba har kobor? Cék Wahánor kobor. Cék Wahán hoçé giyé? Cék Wahánor koboror mazé zodi maiyafua íbare aní de, Cék Wahán giyé hoçé? Manúic ól taajjub óiye. Manúice plan goijjé de hondilla, óde ó bái, tuñí tuáñr decór mazé zonor fore honó kobor híbar mazé honó Cék Wahánor kobor asé né saiyó sai. Hone hoódde? Mokkar maincé hoódde. Maiyafua íbare zodi Cék Wahánor koboror mazé aní diyé de óile, Cék Wahánore héçe loi zai de fán lage. Morotfua íte dhorar. Giyói. Kiristanor sita halar mazé zai faribó né? Musolmanor fuaggúa zai nofaribó. Bout plan gore zai nofarer. Gíra lagai eçe. Gíra lagaiya zai no farer. Hé dhairek arek dinná maiyafuar maa baforé zaiyóre hoódde, tuáñr zerfua zibá néki duniyattún furai giyé goi, ibá kiristan hísafe mori giyé dé noó. Maiyafua híba musolmanor kolima foijjé, tuáñr maiyafua híba kiristan ólor sita hálar mazé nái. Allah Robbul Alamine maiyafua tuáñr zerfuare éntun héntun loi ó Mokkar zominor mazé, Mokkar zominor koborstanor mazé foóñsai di felailó. Haré hoiyé dé? Ó kiristanor maa baforé zaiyóre hoiyé goi dé. Héti fool né hona, hona hoódde? Kiristanor maa bafe hoódde, ite hono fool né. Ki hoós ín? Añár maiyaye kolima hoótte foijjé, añár maiyafua musolmanor koborstanor mazé giyé hoódde. Hoódde ceref dóro, wada goré. Hén tén goríyore safor dua. Hono cék wahán hono kobor íbar mazé asé né nái safor dua. Hoódde sai, celec dóijje. Zaiyóre dhairek maiyafuare ze koboror mazé dofon diyé, kobor híbar mazé saádde cék wahán kobor híbar mazé, nauzubillah. Hoçé bóle? Íbar mazé, tuáñr maiyafua íba nái. Hé maiyafua híbar Allah Robbul Alamine iman kobul goijjé dé tolla musolmanor koborstanor mazé foóñsai diyé, cék wahánore héçe aní diyé. Te cék wahán buzurgo manúic buli hoór, íba ki duc goijjé? Ete zanai diyé, habos ekkán fathaiye Mokkar zominot. Ói, onorár zibá cék wahán asé, ei híba maiyafuar sita hálar mazé aziya maiyafuar kobor mazé dahá zar. Ó mare, itará zaiyóre bouwóttun fusár gorér, tuáñr zamai keén accíl? Bicí bála accíl. Maattún fusár gorér, keén accíl? Ba bondú ba beggúnottún fusár gorér. Tará beggúne cék wahánor nam goré. Cék wahán bicí bála accíl en hoó. Bouwó hoódde bála accíl, kintu ekkán hoóde ki, ekkán aññí loiyére, añár zamai añár loi milmilap gorónor fore, musolmanor dórmor bútore, musolmanor córiyotor bútore asé dé gusól gorí fela. Kiristan ólor dórmor bútore asé dé gusól nogorá. Kiristan óle milmilapor fore gusól nogoré. Musolmanottún gusól gorá fore, hámaka gusól gorónor wajib, hámaka gusól goráiye foribó. E aññí loiyére añár zamaye añár loiyére milmilapor fore gusól goittó de híyan ekkán nifrot goittó. Aziya zodi kiristan ól thaimai añárttún dase gusól gorá nofoittó, en hoiyére kiristan ólottún gusól gorá nofore de híyanore fosón goré, musolman ólottún milmilapor fore gusól gorá fore de híyanore nifrot goittó de híyan. Allah Robbul Alamin cék wahán sára zibon bór nomaz foronor foriyó, engiri bála hotá fosár gorónor foriyó, endilla buzurgo ónor foriyó, Allah Robbul Alaminor ekkán córiyotore nifrot gorónor harone Allaye cék wahánor kobor íbare musolmanor koborstanor bútore norakíyore kiristan ólor koboror mazé foóñsai di felailó, nauzubillah. Hétolla Islamor rukunore, ó musolmanor morotfua de maiyafua ól, aziya ze honó manúice, ze honó morotfua óle aziya nomás noforedde, nomás noforonor fore manúic íbattún dilor mazé ocánti lager. Mouka faile nomás fori dibo de dilor mazé yían zodi asé de óile, manúic íbaye kobira guná goijjé en hoó zaibo, kintu manúic íba kafer ói giyé goi en hoó no zaibo. Kiyá híbaye nogoré de guná buli mone gorér. Ar hodún musolmanor morotfua de maiyafua ól nomás noforonor foriyó, nomás nofoille keno nomás nofori fare? Musolmanor dórmor bútore nomás soddiyan bicí bor. Aziya zodi aññí oinno dórmor mazé óitam, añáttu nomás fora nofoittó. En hoiyóre zodi dilor mazé anódde musolmanor morotfua de maiyafua ól, sáttár mazé hottó hottó juma forile noóibo. Sára zibon bór, sára zibon bór kualoré dóni faribí de. Aziya tui zodi fañs okto nomásore ba jomator sáñte zodi adai nogorós, nomásore zodi inkar nogorós, cótiyoré zodi inkar gorós de óile, ó musolmanor morotfua de maiyafua ól, aziya tui imandaror listittún haçiyóre kafer ólor listit mazé uçí zabi goi. Kiyá? Nomás soddiyan ahámmul ebadot. Islamor ekkán boro rukun, yián lore zon inkar goijjós, no foille fare buli hoi, no foille kene buli hoi, ze niferot goijjós, ekkán rukunore tui kufiri gori felaiyós, okkore musolmanor dairattú zaiboi goi. Allahu Akbar. Aziya Cekh Wahan e ekkán sadaron jinisore niferot goronor zoriya Cekh Wahanottún aziya Sitaholar maze dofon ówa foijje. Hétolla maiyafua, dindar maiyafua, nekkar maiyafua, kiristan ólor bútore táki, maa baf kiristan ólor foriyó, dóra dóra óileyo Allar muhábbot dilor bútore zoimme de tolla, héndilla maiyafua híbaye Islam dormo kobul goijjé né no goré? Be nekkar né, dindar né náki no? Allah Rabbul Alamin endilla maiyafualore dindar boni duniyat táibolla toufik nosib formá. Íba óilde dindar maiyafua, nekkar maiyafua. Hár somot Allar ebadot goribo, zamair hukum manibo. Íba óilde dindar maiyafua. Tóile maiyafua zati ólor bútore hodún dindar maiyafuain asé, ar hodún ki asé? Bodkar maiyafuain asé. Ki maiyafuain? Bodkar maiyafuain. Dindar maiyafuainor alamot hoán hoilé mane añára sairgán. Bura maiyafuain keéngori siniyum añára, háraf maiyafuain keéngori siniyum? Hoóde háraf maiyafuain soniba foiso óile sówan, hoán? Onora hoóna dhoóñr gorí? Hoán? Sówan. Ek nomborot. Ek nomborot bura maiyafuaindor sifot óilde, ek nomboror mazé óilde annana maiyafuain ól, ki maiyafuain? Annana maiyafuain. Annana maiyafuain hoóde ó maiyafua ólore, ze maiyafua ól hár somot mazé hañdi hañdi táke, ki gorí táke bóle? Hañdi hañdi táke. Óiya noóiya hañdibo. Sadaron zamai ekkán hotá hoilé hañdibo. Córiyotor ekkán ham nogoré de tolla, zamaiye yían hukum goijjé buli, zamaiye hoiyé buliyóre, híyanor mazé hañdibo. Hár somot mazé hañdi hañdi táke de maiyafuain ól. Añára thári de maiyafuar kolobkán bicí noroya. Maiyafuar kolob, maiyafua íbar kolob bicí norom. En hoiyére añára maiyafua íbare bicí bála buli mone gorí. Maiyafuar kolob norom buli mone gorí. Maiyafua dindar buli mone gorí. No, no. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, hár somot mazé óiya noóiya hañdi hañdi táke de, gal siri saki táke de, endilla maiyafuain ól, ín óilde bodkar maiyafuain, ín óilde nekkar maiyafuain no. Bodkar maiyafuain ek lombor forisoi ki hoilam de? Ala onorar góror mazé ziín asé, hín ki híndilla náki no, onora try gorí sai faribán. Ek lomboror mazé annana maiyafuain ól, óiya noóiya hañdibo, óiya noóiya galore siri siri tákibo de maiyafuain ól. Añára thári de maiyafuain ín gom maiyafuain ín mone gorí. Ó musolmanor morotfua de maiyafua ól, gom gorí forisoi gorí loiba. Hañda fore de zagat hañdibo, hañda no fore de zagat hañdibo. Óiya noóiya hañdi hañdi táke de endilla maiyafuain ól, ín óilde nekkar maiyafuain no, ín óilde bála maiyafuain no. Dui lomboror mazé óilde hannana maiyafuain ól. Ki maiyafuain bóle? Hannana maiyafuain hoóde ó maiyafua ólore, ze maiyafuattún sob somoi fet furi furi tákibo. Fet fura fore de zagat fet furibo, fet no fura de zagat fet no furibo. Endilla óiya noóiya fet furi furi táke de maiyafuain ól. Añára mone gorí de maiyafua e zati íbattún bicí fet fure. Íba bicí ken gom maiyafua ya, kolob norom ola maiyafua. Engiri ken fet fure buli hoiyóre, añára maiyafua híbare bála mone gorí. Maiyafua híba gom maiyafua buli mone gorí. Maiyafua híba dindar buli mone gorí. Allar nobi hoódde endilla maiyafuain ól, hannana maiyafuain ól. Hár somot mazé fet furi furi táke de endilla maiyafuain ól. Ín óilde dindar maiyafuain no, ín óilde bodkar maiyafuain ól. Ín óilde ki maiyafuain bóle? Bodkar maiyafuain. Tin nomboror mazé óilde monnana maiyafuain ól. Ki maiyafuain bóle? Monnana maiyafuain. Monnana maiyafuain hoóde ó maiyafua ólore, ze maiyafua óle hár somot mazé kuñça di kuñça di táke de maiyafuain ól. Ín lella de manúic nái, maiyafuain nái? Eé? Hoóñtte zamaire ador laiggíl buli, Hór horiye bazarottún loiyére, ek zura idda cénthar di buli arek dinna hotát uçiyére, ó maiyafua, aziya tu zamaire kúñça dór, cénthar fiñdor din har hoi faron no buli hoiyére. Óiya noiya zamaire kúñça de de héndilla maiyafuain ól. Aziya aró góror mazé zorurotor ottór mazé tui ek kodda salon diyós buliyóre. Aziya ar dinna hotáttu hotá uçiyóre. Maiyafua híbare kúñça dodde hídinna yó toré ek kodda salon dilam. En hoiyére, héndilla kúñça di kúñça di adot asé de maiyafuain óla. Ílla de maiyafuain nái. Hár cómor mazé kúñça di kúñça di, héndilla adot asé de maiyafuain ól. Tui óilde dindar maiyafua no, nekkar maiyafua no. Tui óilde bicí bura maiyafua. Botkar maiyafuain de sifot hoón báiyo. Ek lomborot ki hoilam de? Hár cómor mazé óiya noiya hañdi hañdi tákoiya maiyafua. Dui lomboror mazé ki hoilam de? Hár cómor mazé óiya noiya fet furai furai táke de maiyafuain ól. Botkar maiyafuain ól. Tin lomboror mazé ki maiyafuain hoilam de? Kúñça di di monna na maiyafuain ól. Kúñça di di adot asé de maiyafuain ól. Gom maiyafuain no. Sair lomboror mazé óiye de háddada maiyafuain ól. Ki maiyafuain bóle? Háddada hoó de galu salu maiyafuain. Ki maiyafuain? Maiyafuaindor bútore ílla duna sob somoi gal goré de. Maiyafua uggúa faile óiye íbattu gal goríbo de. Añár borot hén accíl, fólana accíl, dasana accíl. Ó ma, keéngorí soillílam to hoi fare né. Honó biyari, alhamdulillah, añárar górottu zai no fare, loiyé loiyé hámaka honókkan. Ki goríbo de bóle? Lofélaiyé hoódde, honó biyari, bargua biyari, hoor biyari, cénthar biyari, sonahár biyari, alhamdulillah, górottu eéñte zaigói no fare, hámaka lofélaiyé. Ki cúndor gorí soillílam de, mane gal gorédde banaibá. Ehón bargua biyarittu husár gorí saiyó naiya. Bargua biyari goré husár goijjé de, ótoba engiri roide roide, gorome gorome, dúri dúri roi. Tui howá thiañ fa? Atikka dinor mazé howá besor, tui fondaicca fondaicca howá laf gorí faribá? Hóde uzur, gom mikká bana duizon faile ó maiyafuain. Uggúa mazé 1000 1000, 2000 fai fela bóle laf laf. Hotá buzón, taráttu bicí laf ói zagói. Hotá buzón né? E galu salu goré de maiyafuain ódun asé de. Hár cómor mazé gal goré de. Gal goittó maiyafuain lon no faile areggúattún dóri aní asé na beçi fan há háice na. Héen hoi góror mazé aní nize bade thiañ hóros gorí fan hábai saá aní aró toó híbar galín fúna. Endilla dun maiyafuain asé, ebbe gal mari mari táke de. Fedher, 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 fedher. Endilla galu salu zin maiyafuain ól asé, galla maiyafuain, ín óilde botkar maiyafuain. Ínore hoódde háddada maiyafuain ól. Sair lomboror mazé ó maiyafuain ól, ze maiyafuain ól hár cómor mazé galu salu gorí gorí táke. Ó galu salu goróiya maiyafuain ól, tui óilde dindar maiyafua no, tui óilde botkar maiyafua. Maiyafuar, botkar maiyafuar sair lombor forisoy de. Ze maiyafuain ól hár cómor mazé galu salu goríbo. Ki goríbo? Fañs lombor mazé óiye de códdada maiyafuain. Ki maiyafuain bóle? Códdada maiyafuain. Códdada maiyafuain hoóde ó maiyafua ólore, ze maiyafuaye cób cómoi háddi háddi tákibo, óiya noiya háddi háddi, morotfuain háddi háddi, alga morotfuain háddi háddi adot asé de maiyafuain ól. Ó maiyafua, tui óilde dindar maiyafua no. Ki gorí adot asé de bóle? Háddi háddi. Híba zudi háddi adot asé de maiyafua, ze honó hás, hormo góror hás goródde óileyo, moris baçedde hé halotor mazé óileyo, salon radedde hé halotor mazé óileyo, torhari kuçedde hé halotor mazé óileyo, maiyafua híba honóikka zudi honóggua morotfua góror dhagottún zudi cénthar matá matá añçe zargói de óile, ó ma, ibá honnúa soón buli hoi, hé duror mazé dog aní riyóre torhari kuçedde héntut, ibá honnúa soón buli hoi, maiyafua ibáttun sago fore, adot ói giyé de tolla. Bicí bicí kemor góror mazé uwá, ibá terfalor giya to, forda, terfalottú honó dahá no za, attáttor fóñt gorí felaiyé. Saiyó na, onorá kiyal goijjó na, fote fote attáttor fóñta. Honó morotfua rasta bái háñçi zaile háddi saibolla fóñt ibá rakí diyé de. Ettór hana gorí félaiye, baade tar falokkán hana gorí félaiye de. Héndilla haddi haddi adot asé de maiyafuain ól. Iínoré códda maiyafuain buli hoó. Iín óiye de nekkar maiyafuain noó, iín óiye de bodkar maiyafuain ól. Ó haddi haddi adot asé de maiyafuain ól. Aziya de tuñí algua furuc fuaré de hoddor. Allah Rabbul Alamine tuáñre bodkar ólor sarangor mazé tuli félaiye. Ho lombor faiyó? Fañs lombor. Só lomboror mazé óiye de borraga maiyafuain ól. Ki maiyafuain bóle? Borraga maiyafuain. Borraga maiyafuain hoó de ó maiyafua ólore. Ze maiyafua ól hár cómor mazé háñzibar de fiñdibar adot asé de maiyafuain ól. Kiyór adot asé de bóle? Háñzibar de fiñdibar. Hár cómor mazé zamaire hoó de, tuñí bazarot zaile añálla uggúa keñça óile ainno na. Ótoso 150 thiañ loi giyé de. 100 thiañr normal mikká mas loile 50 thiañr bazar loibo. Loi de 150 thiañ kessú nai de dekónor foriyó. Maiyafua íba hoó de failla uggúa molla keñça óile ainno na. Hár cómor mazé zamaire sona háredde, bazur hoóredde, tañí hoóror hoóror, mata hoóror, hár cómor mazé sona háror. Oinno sára di di háñzi háñzi adot asé de maiyafuain ól. Ó maiyafuar, tui dindar maiyafua no. Allah Rabbul Alaminore razi goríballa mon cán tottún. Zamai razi goríballa mon cán, háñzibar de fiñdibar tottún erada híndilla. Tui óilde nekkar maiyafua no, tui óilde bodkar maiyafuain ól. Ki maiyafuain bóle? Bodkar maiyafuain. E háñzibar de fiñdibar adot raké de. Héndilla maiyafuain ól. Aziya zamai ól gorib ne, thiañ asé ne naki nai, íin no saibo. Hár cómor mazé sára dibo, ani no faille mazé hoziya goríbo. Ó maiyafua, Allah Rabbul Alaminor ebadot goríbi, cámir hédmot goríbi. Yián noiya hoórdun ainile mottor, zamaiye zodi noiya hoórdun aní de, córiyote hoó de noiya hoór ín fiñdi, tor zamair muntu muntu nas. Kúci lage fán, dile itminan ó fán. Cúrur mazé ayat foijjílam, "litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Cúrur mazé aññí foijjílam duwa, maiyafua ólore banaiyé de morotfuar itminanolla. Aziya toré to morotfuar itminanolla, dil thánda óibolla, mon kúci óibolla banaiyé de, ó maiyafua zati ól. Tui udun noiya hoór loi diyé din, ken zamair muntu honodin no fiñdiyóre. Ar uggwar mazé beraito zaile hédin fiñde de, melat zaile hédin fiñde de, baáre zedin neile hédin fiñde de. Ó maiyafua zati, tui zodi aziya háñziyóre fiñdiyóre, baáre mikká neiliyóre furuc fuain óle tarattún dekíle bála lagibo, kúci lagibo. En hoiyóre alga manúic ólore zinot daháibar erada loi zodi hoór kinnot dóile, alga manúic ólore zinot daháibar niyot zodi sona hár dóilla dóile, ó maiyafua, tui óilde zaniya maiyafua, zaniya maiyafua. Ó maiyafua zati, háliya kiyamotor maçor mazé, ó maiyafua, tui uggwá maiyafuaye cót cót morotfua ólore tui háñzi badi beforda ói noilló de no. Tui uggwá maiyafua beforda ói nolonor zoriya cót cót morotfua óle tor befordagir ikká saiyóre, zedún morotfua óle dilor mazé, monor mazé kolfana goijjé, bura kolfana. Morotfua híbayó zena gorílo, sokor zena goijjé, soke saiyóre. Demake báfiyóre demakor zena goijjé, háte dóijje dóile háte zena goijjé, kolobe zodi monor mazé ainné dóile kolobor zena goijjé. Ó maiyafua, aziya tui uggwá maiyafua beforda óigiyonor zoriya cót cót morotfua óle toré dó saiyóre guná hámai de yíanor mazé. Ó maiyafua, tui óilde jahannomi maiyafua de maiyafua. Házar házar morotfua ólore tui jahannamor mazé foóñsai di felabi. Hétolla maiyafua ólore ze honó baforot zo, ze honó dhattháhana zo, zinot loiyóre cáñza mazaiyóre no de feçá faijjum de né, incálla? Faribó de né, incálla? Kiyólla onáye gunágar bane doiyos hoó de ínoré. Zedún morotfua óle íbattún hócbu hásil goríbo. Endilla dún burka baire de burkar bútottu sai morotfua óle kolfana gorí fare. Ín óilde dilor zena, monor zena, sokor zena, hánor zena. Zenattún basi tákibolla cesta gora foribó. Innad dunya halwatun khadratun. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, Duniya yián micthi, حلوة, micthi yián micthi, خضرة, dil kúci lage de endilla duniya. وأن الله مستخلفكم فيها. Allar nobi hoódde duniya yiánor girosdar banai dilam añí tuáñrare. Ó musolmanor morotfua de maiyafua ól, duniya yiánor girosdar tuáñrare banai dilam. فينظر كيف تعملون. Duniyar mazé tuáñra ki goró no goró ekkena gorí saibolla. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Allar nobi hoódde tuáñra duniyattún basi táiba, duniyar duhattún basi táiba. Duniya, duniya, duniya buli hoi foicá hori edúkkun hamailiyó. Duniya buli hoi cúna 10 thukul, 12 thukul zurailiyó. Duniya hoi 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 zodi tuñí bodda bodda duan zurailiyó. Duniya hoi zodi tuñí gari zurailiyó. Ó musolmanor morotfua de maiyafua ól, duniyaye tuáñre engiri fissá lasottú endilla eggúa lati maribó de. Engiri lati maribó, duniyaye bout dur foijjonto felai di felaibo. Duniya tuáñr fúañre no zaibo, ekkán sada kofon diyóre tuáñttún koboror mazé zagói foribó. ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. Ó 10 tala, 15 tala, 20 tala, 200 tala bildingor mazé aiyaci gorédde manúic ól. Ekká Dubair mazé ekkán asé de, hotá buzón niya? Burj Khalifa bóle nam. Ki nam? Bilding iánor nam ki nam? Burj Khalifa. Bildingor nam diyé de Burj Khalifa. 200 tala, ho tala? 200 tala. Iín hotá hoitó fura zargói niki? Ó 200 tala bildingor mazé zindigi goródde musolmanor morotfua de maiyafua ól. 100 tala, 50 tala bildingor mazé aiyaci goródde morotfua ól. Saudi Arob ola hoódde Dubai ekalla 200 tala bani faittó. Iyattún aró usol bilding añí baindum. Zita ziti dedde bilding bañdar mazé musolman dece. Ó musolman, Allar uzu saá foitté de, al deccán kene islami hókumot bone, deccánor mazé ken islami hókumot sole, manúic ól ken bála, insaf óitto de héçe. Musolman kuala aziya duniya loi fagol ói, kiristan ólor Amerikar besa ken ói giyós goi hoó sai. Sára duniyar mazé musolmanor dec agagura tákileyó, musolman dec tákileyó, beggúne kessú ke kessú besa ói giyé goi. Ekmatro sóhi hókumot, ekmatro Kurani hókumot sole ekkán dec asé, yián óilde musolmanor dec, Kurani hókumot sole de Afganistan. Honnán bóle? Afganistan bade eçe ekkán uddú islami hókumot sole de dec nái. Ó 200 tala bildingor mazé zindigi gorédde manúic ól, honodin tor bilding koboror mazé no zaibo, koboror mazé no zaibo. Tore duniyaye engiri lati maribo de. Tottún lasottún duniyaye lati mariyóre ekkán sada kofon diyére, tottú duniyattún háli áte koboror mazé zagói foribo. ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. Hámaka, hámaka miçir tole tottún hámaka zagói foribo. Duniyar mazé honodin, honodin tái no faribi. Honodin duniyar mazé tái no faribi. Hétolla maiyafua ólor bútore hodún nekkar asé, hodún ki asé? Bodkar asé. Bodkar maiyafua ólor forisoy failam de na, incállah? Howan hoiyé de? Sówan. Ek lomborot ki? Annana maiyafuain. Hár cómot mazé hañdi hañdi táke de maiyafuain. Dui lomborot mazé hannana maiyafuain. Óiya noóiya fet furi furi táke de maiyafuain. Tin lomborot mazé monnana maiyafuain ól. Hár cómot mazé kúñça di kúñça di ade sase de maiyafuain ól. Sair lomborot mazé óiye de ki? Haddada maiyafuain ól. Galu salu gorí gorí táke de maiyafuain ól, bodkar maiyafuain. Fañs lomborot mazé óiye de caddada maiyafuain ól. Hár cómot mazé haddi haddi ade sase de maiyafuain ól, bodkar maiyafuain ól. Só lomborot mazé borraga maiyafuain ól. Borraga maiyafuain hoóde hár cómot mazé hañzibar edde fiñdibar adot asé de maiyafuain ól. Ín óilde bicí bodkar, bicí bodkar. Hindustanor zominor mazé uggúa bái loiyóre, uggúa alem loi, uggúa awam bái loiyóre, uggúa alem bái loiyóre bicí bondú accíl. Uggúa alem ar uggúa awam, fanna tanna no fore diri. Ek cómot mazé nizor awam bondú ziba asé íba duniyattún furai giyé goi. Duniyattú fura zonor fore alem bondú híbattún fet furer, añár bondú to duniyattún fura giyé goi, añáttún beci fet furer. En hoité nizor bondúr yad gorí táite táite eddinna alem híbaye nizor bondúre huabot dekédde, "Ó añár bondú, one keén asón?" En zettót mazé fusár goijjé. Héttót mazé híbaye hoódde, "Alem bondú, añár bondú, añí beci ocántit así, beci perecanir hálotor mazé así." Hoóde, "Añár zerfua zibá asé, híbattún uggúa zerfua accíl." Ki bóle? Fuain accíl de bana uggúa. Awam bondú híbattún fuain accíl de bana hozon? Híbaye ki? Maiyafua. Maiyafua híba to botkar de. Maiyafua híba sára din morotfua fúañre fúañre, alga furucor fúañre fúañre obudi haz goré. Beforda ikká ikká sole. Honódin mar hotá no mane, agagura zagói de, hoçé zagói de, hoói no fare, endilla botfeli ókkol goré. Endilla maiyafuain nái? Ehón Bangladecór mazé endilla óigiyoi de, hédinna dekílam de, endilla boardingor mazé maiyafuain ól bára lole tákibo, boarding ala alga furucor fúañre contact tákibo, ze honó morotfuattún cáheda fura goittó mone hoódde óile boarding yiánot ai faribá, yiánor mazé maiyafua házar nazar asé. Boardinge boardinge maiyafuain ól rum loile táikke de, íba góttun 1 mac, 20 din, 15 din, héen héen sófor loiyóre aigiyói diya. Halloi contact goijjá, boardingor malik loiyóre contact goijjá. Etu morotfua ól aní aní dibo, hon rumot zabi, hé rumot zaiyóre foóñsai dergói. Thiañ yó beci no bóle, 500 thiañ, ho thiañ. Morotfua híbattún thiañ diya foribó de hodún? 5 minit ba 10 minit, hé dui cómode di riya. Zaiyóre 500 thiañ diyóre bilding ola zibá asé, boardingor malik, híbaye 300 thiañ loi féle, maiyafuaré de hodún? 200 thiañ. Uggúa alem zaiyóre fusár gorér, "E maiyafua, obudi ze haz gorór tui, tui dinor mazé income hodún ó tottún? Amodini hodún ó? Tui hodinolla aiccós?" Hoóde, "Añí 1 macolla aiccí, ba 10 dinolla aiccí de eçé sófor loiyóre. Añí aigiyói de eçé maa bafottún eddúre tériyóre." "Toi tui de eçé aiccós, tottú income hodún ó?" Hoóde, "Añáttu dinor mazé 800, 9000 income ó." Hodún bóle? Uggúa morotfuar fisali maiyafua híbaye fade ho thiañ? 200. Ho thiañ? 200 thiañ fadde bóle. Te ela hísab gorí soó na onora. 200 thiañ zodi morotfuar fisali, uggúa morotfuar fisali fa, 9000 thiañ furaité íbattún hodún beça añgela foijjé hísab gorí soó sai. 200 thiañ, 200 thiañ ódde óile ek dine 9000 income óile 1000 mazé hozon? Fañszon. 1000 mazé hozon? Fañszonor mazé 1000. Ya 9000 mazé no fañse hodún? 45. 45 zon raite dine zamai gólaiye híbaye. Allahu Akbar. Ín onoráre sótti góthona boyan gorí de direct. Keén goijjé hon óba, Allahu Akbar. Oh, endilla borbad giyé, endilla borbad giyé de, zomanar hálot endilla borbad giyé de. E Cék Wahán góthona ekkán hoilam de, nottú yad asé de né? Aijja Islam dórom nefrot goijjé, Allaye nekkar maiyafua uggúa eçé aní diyé. Hindustanor mamala keén, e maiyafua híba beci obodi haz goré, morotfua óile ikká zagói de, hoçé giyé hoóidde no fare. Nizor alem bondú híbaye, zeéñtte niki awam bondú híbare, mori giyói de híbare huabot dekkér, "Ó bái, one keén asón?" Héen zettót mazé fusár goijjé, héttunor mazé hoódde, "Ó bondú, añí beci ocántit así. Añár maiya zibá niki asé, íbare añár fokkóttun diyan mesej diban. Añí beci ocántit así buli hoiba. One añár fokkóttun diyan mesej añár maiyare foóñsai diba." Hobar mesej? Diyan. Ek nombor mazé óiye de, añár maiyafuar ekkín bála ói zaibolla hoiba. Forda sári diyé de íntun fordar bútore ai zaibolla hoiba. Añár maiyafuare gom ói zaibolla hoiba. Obodi morotfua ólottún, obodi morotfua ólottún basi táibolla hoiba. Obodi morotfua ólor fuáñre fuáñre ekka ekka no zaibolla hoiba. Mutamut añár maiyafuare bála ói zaibolla buli hoiba. Ek nombor mesej. Añár maiyafuare bála ói zaibolla hoiba. Dui nombor mesej yián fúnai diba de, ó añár bondú. Dui nombor mesej óiye de, Añár maiyare kessú añálla, añí perecanir halot de tolla, añí ocantir halotor mazé así de tolla, añálla kessú faille dan sákot goríbolla buli hoiba ya. Ek nombor bála ói zaibólla hoiba, dui nombor mazé faille añálla kessú dan sákot sódka herot goríbolla hoiba. Hóab yián deikké. E alem híbaye nizor bondúr zerfuare ikká deikká górot zar nofá. Ikká tuaisar nofár, ikká tuaisar nofár, ikká tuaisar nofár. Engiri tuadde nofár. Bafor hotá dini yián zerfuare fosai dibálla engiri tuadde tuai nofár. Bout din foijjonto guzori giyé goi, tuaile tuai nofár. Ek din na buzurgo híba endilla eri diya bilor dhákottún zargói de somot, endilla bilor mazé, endilla eri diya zagar mazé uggúa dhi asé. Dhi híbar mazé saádde, ó bondúr maiyafua híba dhir mazé zaiyóre beforda óiyore gusól gorédde dahá zar. Kiyóre gusól goré bóle? Alem híbattún maiyafuar dháke zaiyonnan bicí niforot lager. Maiyafuar dháke zonnán bicí corom lager. Zaim ne nozaim, zaim ne nozaim. Maiyafuare beforda, honó forda nái. Endilla honó ekkán forda sára zagar mazé gusól gorér. Endilla zagar mazé zaiyóre mui kengori hotá dini yián foóñsai dim. Híyano sinta gorér. Ar ek dhákottú sinta gorédde, añáre toó añár bondúye hotá dini yián foóñsai dibálla hoil. Añáttu toó yián zimma boni táigiyé goi, hámaka añáttun foóñsai diya forer. En hoiyóre híyano sinta gorér. Añáttu toó yián hámaka hoói donnan hók accíl. En hoiyóre mone mone fáisala goijjé de, háir zeén óuk, nizor monoré kontólor mazé rakí, nizor sokóre kontólor mazé rakí, nizor damagoré kontólor mazé rakíyóre aste aste maiyafuar hañsé geil. Ó añár bondúr maiyafua, onoré tuáñmodde bicí din foijjonto óigiyoi bái. Uçe tuáñr lot nofomor, eçe tuáñr lot nofomor. Bout din foijjonto toré lot faiyóm. Tor baf bóle bicí ocántit asé, tor hóabore hóabe deikkón de. Tor baf bóle bicí perecanit, tor baf bóle bicí ocántir mazé asé. Añáre tuáñr bafe diyan hotá tuáñre foóñsai dibálla buli hoiyé. Ek nombor mazé hoiyé de, ó maiyafua, aziya tuiyó mor zerfuar bútore, tui ekkána gorí obodi has gorédde íntun firi aái zagói bóle, obodi has nogorí bóle, gom ói zagói bóle, bála ói zagói bóle. Ek nombor hotá. Dui nombor mazé de, ó maiyafua, tui bóle faille kessú bóle tor bafolla dan sákot gor. Tor baf ocántit asé de, ocánti dur ói zagói fán. Héen zettór mazé hoiyé, e maiyafua híbaye ettór mazé guccá gorí hoódde, añí honódin bála ói zai nofaijjúm, añáttun forócor fore ikká dikká gúra foribó, añí honódin gom ói zaiyum, añí honódin gom ói nofaijjúm, añí honódin forda loiyóre zai nofaijjúm, añáttun beforda sola foribó, añáttun forócor indor fuañti gúra foribó. Juab de féle cáñte cáñte. Ar ekkán hotá hoiyé de, tor bafolla faille kessú dan sákot goris bóle, en zettór mazé hoiló. Maiyafuaye hoódde, añí bafolla kessú gorí nofaijjúm. En hoiyóre gusól gorédde cómot mazé ek cúllu faní loiyóre, ek muc faní loiyóre, faní nor mikká melat maijjé, engiri foóiror faroré fanígin melat mariyóre hoódde, añár bafolla yián bade ar kessú gorí faittám no. Accá giyói, bout din bade alem bondú híbaye nizor awam bondúr amottú hóabot dekér. Ó bái, ken asón? Eé? Ken asón? En zettór mazé fusár goilló. Bondú híbaye juab de, ó bái, alhamdulillah, bála asóm, bicí kúcit asóm. Íbaye fusár gorér, one ziyán niki diyan hotá tuáñr maiyaré foóñsai dibálla buli hoilá. Kintu ekkáno nogoré, maiyafua de gom o no óiyo, onolla dan sákot de nogoré. One kiyólla bála asó de, añáre ekkána gorí zanai do na. Hóde añí kiyólla bála así de hoi faro né? Añár maiyaré one zeéñtte guccá goríyoró, Añár maiyaré hotá ín foóñsai dibar cómot mazé añár maiyaye guccá goríyeré, zettót mazé niki ek muth faní doriyaur u foóiror farororé zettót mazé melam marilo, ítor mazé uggúa fanír fúça uggúa lokór matár mazé foijjé. Lok íba endilla hóiran óigiyoi dé, ek fúça faní hái nofaronor zoriya. Lok íba mori zaito sar, gorome mori zaito sar, tirace mori zaito sar. One zeéñtte niki fanígun ore mikká meram marila, héen cómot mazé ekkíni gorí fanír fúça lok íbar matát zettót mazé foirilo, lok híbaye e faní hín háiyore endilla gorí Allar hañsé dua gorér, "Allah, e manúiccá Allah ze niyote diye niyottánore fura gorí de Allah. Ziyánor zoriya Allah mor jannan aziya basa gilo Allah." En hoiyóre lok íbaye Allar hañsé dua goijjé, Allah Robbul Alamin e lok íbar duar usilai e manúic íbar kobor azabore maf gorí dibo, alhamdulillah. Botkar maiyafuain ól endilla asé né nái? Agagura óbodi morotfuar loi duredde héndilla botkar maiyafuain asé né nái? Héndilla beufá maiyafuain ókkol asé né nái? Aziya morotfuar loi beufá goredde héndilla morotfua maiyafuain beci beci asé né nái? Aziya tuáñr zamai ekkán niroc buli hoi, tuñí te areggúa manúic loiyóre tui puppák gorór. Allah Robbul Alaminor faisala accíl dé. Allah Robbul Alaminor doftoror mazé leká asé dé, tui maiyafua híba morotfua hítar loi leká asé dé tolla. Morotfua híbar loi ek dóiye diri, ekkána gorí normal foijjí buli, niroc foijjí buli, ekkána gorí gorif óiye buli, tui morotfua híbare jajjara maror. Morotfua híbar loi beadobi goródde ó maiyafua. Aziya tui maiyafuaye morotfuar loiyóre beadobi goijjódde no. Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "لو كنت آمر أحدا لأحد أن يسجد لأحد، لو كنت آمر أحدا أن يسجد لأحد." Añí Allar nobi zodi honókiyóre, honókiyóre sójida goríbolla buli hukum goittám, "لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها." Allar nobi hoódde, añí maiyafuaré hukum goittám de, order goittám de, ó maiyafua zati ól, tuáñra nizor cámire, nizor zamaire tuáñra sójida goró ya. En hoitám, Allar fokkóttun sójida goríbar hukum no de de tolla. Sójida gorá Allar baade honókiyóre jaiz nái de tolla. Añí maiyafua ólore, nizor zamai ólore sójida goríbolla hukum no gorí de. Hétolla hukum no gorí de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Meraj zettót mazé gil, Meraj gil de cómot mazé, Merajottún aizargói, Merajottún aizargói de cómot aónor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Idor namaz foribálla zar Idgar mazé. Idgar mazé kiyór namaz foribálla zar de? خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضح أو فطر. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekmatro kurbanir Idor namaz foribálla zar otóba Romzanor Idor namaz foribálla zar. فمر على النساء, uggúa maiyafua ólor jamator dhakottún zar. Idor namaz foritto zaibar cómot uggúa maiyafua ólor jamator dhakottún zar. Maiyafua ólore hoódde, قال: يا معشر النساء, ó maiyafua ólor jamaat, تصدقن, tuáñra sodka goró, فإني أريتكن أكثر أهل النار. Ó maiyafua zati ól, tuáñra beci beci sodka goró. Kiyólla? Añáre zeéñtte Allah Robbul Alamin Meraj Corif loi giyé, jonnot sair goráiye, jahannam sair goráiye, jahannamor mazé sair goráiye de cómot mazé, jahannamor mazé añí beci bák, beci bák maiyafua ólore lot failam. Beci bák maiyafua ól jahannamor mazé lot failam. Ó maiyafua zati ól, beci bák maiyafuain jahannami de tolla. Jahannamottún basibálla tuáñrare ucud dahái demor, dabai dahái demor. Ó maiyafua zati ól, tuáñra sodka goró goi, jahannamottún basi faribá. قلن, maiyafua óle hoódde, وبم يا رسول الله؟ Ó Allar Rosul, añára maiyafua zati ól, beci bák maiyafua zati ól jahannamit kiyá? En zettót mazé maiyafua zati óle fusár goijjé Rosulottún. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juab der, قال, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, Tuksirnal la'na wa takfurnal ashir. Ó maiyafua zati ól, tuáñra bicí bicí óiya noiya laánot goró de tolla, óiya noiya jáñçar bari maró de tolla, zamai ólor naformani goró de tolla. Yíanor harone tuáñra maiyafuain ól, bicí bák maiyafuain jahannabi. Tuksirnal la'na wa takfurnal ashir. Dui lombor or mazé tuáñra maiyafua zati ól bicí jahannami de kiyólla hoi faro né? Tuáñra maiyafuain ól zamair naformani gorónor harone tuáñra maiyafuain ól, bicí bák maiyafuain ól jahannami diya. Ó maiyafua zati ól, aziya zamair naformani gorónor harone, aziya óiya noiya jáñça bari maronor harone, óiya noiya laánot gorónor harone, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, tuáñra maiyafua zati ólore añí bicí bák maiyafuain jahannamor mazé lof failam. Ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin adhaba li lubbir rajulil hazimi min ihdakunna. Allar nobi hoódde, tuáñra maiyafua zati ól akol nakes ónor foriyó, akol hom tákonor foriyó, din hom tákonor foriyó, tuáñra maiyafuain zati óle morotfua ólore endilla fagol bana felo de, morotfua ólor matare héng gorí fela faro de, morotfuar elomdar morotfua ibare fazala ekkuare borbad gorí fela faro de, elomdar morotfuar matare fel gorí fela faro, demak ala morotfuar matare fel gorí faro de. E maiyafua zatottún aró hono maiyafua zati ól hono jinis morotfuar demakore fel gorí fare de, maiyafua zatottún aró hono jinis no dekóm. Tuáñra maiyafuain de ek nombor morotfua ólor demakore fel gorí faro de, tuáñra maiyafuain ól ek nombor maiyafuain bicí fel gorí fela faro. Etolla maiyafua ólor fitnattún basi táka foribo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Ma taraktu ba'di alan nasi fitnatan adarra alar rijali minan nisa." Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, duniyar mazé añí morotfua ólolla bicí fitna hísabe, bicí nuksan hísabe, manúic ólor bútore bicí fitna óiye de, morotfuainnolla bicí fitna óiye de, yián óilde maiyafua ólor fitna. Kiyór fitna? Etolla arek hádisor mazé formadde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, "Fattaqud dunya wattaqun nisa." Tuáñra duniyattún basi táiba, maiyafua ólottún basi táiba. Wa inna awwala fitnatin fi Bani Israil kanat fi Bani Israil. Foila fitna óiye de, wa inna awwala fitnatin, foila fitna óiye de fi Bani Israil, Bani Israilor mazé kanat fin nisa. Wa inna awwala, foila saator mazé awwala fitnatin fi Bani Israil kanat fin nisa. Bani Israilor bútore ek lombor foila fastik fitna óiye de, yián óiye de maiyafua ólor fitna. Ó morotfua zati ól, tuáñra maiyafuar fitnattún basi táiba. Hozorot Anas rodiyallahu taala anhu hádis rowayat gorér, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádis rowayat gorér de, "La uhaddisannakum hadisan la yuhaddisukum ahadun ba'di." Ó sahaba keram ól, añí tuáñrare uggúa endilla hádis boyan goromor, ze hádis añí Anas moronor fore tuáñrare hono sahabaye hádis íba boyan no goríbo. Íba ki hádis? Yaqulu, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Min asharatis saati an yaqillal ilmu wa yazharal jahlu wa yazharaz zina." Ek lombor mazé kiyamotor bicí bicí alamot ól asé de héçe bútore. E hádis íbar mazé fañssán foijjonto alamot zikir gorér. Kiyamotor alamot ól bicí bicí hádisor zoriya zikir asé. Héçe bútore hádis íbar mazé kiyamotor fañssán alamot zikir asé. Min asharatis saati an yaqillal ilmu. Ek lombor mazé elom homi zaibo goi, dini elom homi zaibo goi, Kurani elom homi zaibo goi, manúic ól duniyabi elom loiyóre fole zaibo goi, duniyabi elom bade kessú no táibo. Kurani elomore dam no dibo, hádisor elomore dam no dibo. Ek lombor mazé dini elom homi zaibo goi, Kuranor elom homi zaibo goi. Yián eni kiyamotor ek lombor alamot. Aziya sób duniyar mazé tuáñra ki, naki dinore bicí dam dor, naki duniyare bicí dam dor? Uggúa sadaron dui kelas, tin kelas fonna fori liyo, íba enjor hamor mazé gorí liyo, 12,000, 13,000 beton der. Ziba sara 12 bosór foijjonto Endilla dhail hái hái fan, fan, fanna foijjíl endilla uggwá alem sábore, endilla háfes óilde endilla uggwá alem sábore, aziya 5000 foijjonto beton dite endilla boro ói zargói de. Ó musolmanor morotfua de maiyafuain ól, elom yián endilla homi zaiboi de, elom homi dongói mani, yián óiye de endilla elom homi don kiyamotor alamot. Manúic ól, endilla waz mahfil fúnibolla aziya uggwá alem tuwai no faibo, fotowa fusár goríbolla alem tuwai no faibo, hótom fora dibolla alem tuwai no faibo, somajor maze imam sáb banaibolla alem tuwai no faibo, waz goríbolla, boyan goríbolla, nosiyot goríbolla alem tuwai no faibo. Ulumare Allah Rabbul Alamin duniyattún furai félaibo. Uluma óiyore lob no faiba, duniya Allah Rabbul Izzote elom yián duniyattún furai félaibo. اتخذ الناس رؤوسا جهالا. Alem tuwai no faiyóre manúic óle zibá niki boro jahel, ítare lidar banaibo, ítare lidar banaiyóre tattún sual goríbo, mosola ókkol sual goríbo, فافتوا بغير علم. Ede elom sára fotowa dibo, فافتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Te nize gumra ói zaibogói, aró beci beci manúic ól ete gumra gorí félaibo, beci manúic ete gumra gorí félaibo. Héndilla elom hoiyóre Allah Rabbul Alamine ahéri zomanar maze tuli félaibo. Hé hísafe kiyamotor alamot ólor bútore ek lombor alamot, hádis ibár zere ek lombor alamot ki hoilam de? No matuwa, elom homi dongói. أن يقل العلم ويظهر الجهل. Dui lombor maze jahelana zindigi agagura foli zaibogói, jahiliyot yián agagura foli zaibogói. Zamane jahiliyotor maze manúic ól zendilla niki jahel accíl, maye fua foriso no dito, fuaye ma foriso no dito, maiyafuain ól dol bani bani aró endilla bazar banai banai, bazarot zai zaiyóre zenar bazar ókkol kúlito de, maiyafuain ólore gura gura maiyafuain óle koboror maze mari félai de. Dehayatul Kolbi, uggwá boro sahabi íba, sahaba óibar age mulke Cámor maze tejarolla zai. Mulke Cámot hoçé zadde? Tejarolla zadde cómot nizor bouwore nosiyot goredde, "Ó añár bibi, tor gorbor bútore asé zudi, íba zudi maiyafua dóile, tui hé tukkúnor maze maiyafua íbare mari félabi." Eén hoiyóre nosiyot goijjé Dehayatul Kolbi íba. Íba mulke Cámor maze giyé goi, nizor zer fuare eriyóre, nizor zer fua gorbor bútore asé. Maiyafua zettór maze gorbottún ói giyé goi. Ehón maiyafua beci cúndor de tolla. Nizor maye zer fua óile íbare kotol goríbolla razi no óiyo. Bout bosór baade mulke Cámottún ó Dehayatul Kolbi ailo. Maiyafuaye nizor bouwe, nizor zer fua ziba cíba kotol gorí félaibolla hukum goijjíl de, aziya kotol gorí no féle. Ek din na nizor bouwore hoódde, "Añár bibi, añár zer fuare añáre ekkána gorí do, marketor maze marketing gorí zaibolla, marketing goitto zaibolla," eén hoiyóre cáñzai mazai gusol asol gorónor fore nizor zer fuaró marketing goríbolla buli loi zar. Loi zaite, loi zaite, loi zaite marketot zade zaga yián boi no zar, gunsir bútore golar goi, gunsir bútore golai golai nizor zer fuare loiyóre atikka gunsir bútore zai, endilla gañt kura kuris kuris cúkur de félaiye, kurer, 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 kurer. Zer fuaye hoódde, "Abba jan, one one marketing goríbolla zaibo hoila de, eén izi bizi zolor maze kella loi aila, eçe kella gañt kuror?" Eén zettór maze fusár goijjé, hono juab no der, kuitte kuitte gañt kuronor fore nizor zer fuare façar hái mari aró hemmikka gola di félai loiya. Héndilla zamana lasottún nizor zer fuar monot uçiyóre Janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze házir ói giyé. Ó Allar nobi, zamane jahiliyot ín bad diyóre añáre ekkána gorí musolmanor kolima uwá forai do, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima fori felailo. Hétolla ek lombor maze kiyamotor alamot ki hoiyé de? أن يقل العلم, elom homi zaibogói. ويظهر الجهل, jahelana zindigi agagura fori zaibogói. ويظهر الزنا, zena am ói zaibogói, agagura zena bade kessú no táibo. Sok zena, hát zena, théng zena, mobailor mazé hotá hoi hoi sára rait, sára zibon bór aziya guná goródde maiyafua ól. Ek lombor mobail solodde, kiyamotor maçor mazé asami óilde mobail solai ól. Tuáñr imanoré hondilla gorí háraf elor hoi faróne? Sára zibon zibon raite dine tui Facebook edde YouTube guli guli eçe ekkán dinor hotá, bála hotá fúinto no sór. Hon maiyafuaye keéngori nas gan gorédde, góror mazé gúm zai gúm zai aró balucor mazé neçiye neçiye sódde, musolmanor morotfua edde maiyafua ól. Aziya tuáñlla bóli, tuáñlla mobail ibá bic bic de hoi faróne? Mobail sola háram de hoi faróne? Mobail solai faribá, bála jinis zudi aiyé fán gorí do, háraf jinis zudi no aiyé fán gorí do dóile, tuáñr mazé mobail solan nan jaiz asé de. Allah Rabbul Alamin añárar mobailottún basibálla toufik nosib formok. أن يقل العلم ويظهر الجهل ويظهر الزنا ويقل الرجال. Sair lombor mazé morotfua zati ól homi zaibogói. Ahéri zomanar mazé morotfuain homi zaibogói, maiyafuain beci ói zaibogói. Fottí elakat sailé ehón maiyafuain beci né morotfuain beci? Maiyafuain beci. أن يقل العلم, elóm homi zaibogói mani duniyar mazé elóm homi zaibogói, أن يقل العلم ويظهر الجهل ويظهر الزنا ويقل الرجال. Morotfua zati ól homi zaibogói, yián óilde kiyamotor alamot. وتكثر النساء. Fañs lombor mazé óilde maiyafua zati ól beci ói zaibogói. Eto beci óibo de, eto beci óibo de. حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد. Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ahéri zomanar mazé maiyafua ól eto beci óibo de, eto beci óibo de. Uggúa morotfuar fisali 50ca 50ca maiyafua foribo bóle. Howá? Uggúa morotfuaye 50ca 50ca maiyafua cádi goríbo. Toi cádi howále jaiz asé de ummote Muhammadiyalla? Sairgúa, sairgúa loi cádi óileyo 40 sóuwa foijjonto maiyafua loi zenar mazé mubtola óibo. Endilla uggúa uggúa maiyafua óle házar házar morotfua ólore jahannamor mazé loi zaibo. Hoçé loi zaibo? Allah Rabbul Alamin formadde, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah hoódde, Allah Rabbul Alaminor bicí bicí nicána asé. Honíkiye duniya yíanor mazé Allaré saitó sailé Allaré sai faijjum né? Nokiya mator? Allaré honíkiye saitó sailé sai faribó né? Allaré sai fare de héddur cókti, e kúwot duniyar mazé honíkiyóre no deké. Allah Rabbul Alaminore utará dekíbo, zetará entú amol loi, iman loi eró, zetará jonnoti wala boni fare, e manúic híne Allah Rabbul Alaminore dekíbo de bóle. Jonnotor mazé neemot ókkol dibo né no dibo? Bicí bicí Allah Rabbul Alamine jonnotor mazé jonnoti ólore neemot dibo de héçe bútore. Ek lombor foóila saator mazé mehmandari goríbo de masór hoilla diyóre. Masór ki di? Neemot eto bicí dibo dite, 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 dite. Uggúa sadaron, sadaron manúic ólore cáñttan foijjonto howá jonnot dan goríbo. 70 gúa, 70 gúa foijjonto húr dan goríbo. Uggúa nirocottún niroc jonnotire Allah Rabbul Alamin jonnotor húr ólor bútottún 70 gúa foijjonto húr dan goríbo, alhamdulillah. Edún neemot ín donor foreyó manúic ólottún, bonda ólottún fusár goríbo. Ó bonda ól, ó añár bonda ól, tuáñra añáre no dekó, duniyar mazé añáre ebadot goijjíla de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hotár mainníla de. Aziya tuáñrare neemot ziín di ín loi óiye né, náki tuáñrattún aró laibo? Tuáñrare neemot di de hín loi óiye né, náki neemot aró lagibo? Manúic óle hobo de bóle, Allahu Akbar. Edún neemot donor foreyó Añáráre Allattún aró ke neemot dito mone hoór? Allaré hoibó de bóle, "Ó Allah, añárattún ar neemot no laibo, añáráre bicí diyos, ó Allah. Añára zeén duniyar mazé tui Allah Robbul Alaminore mainnilam, añára tui Allah Robbul Alaminore zendilla ebadot goijjílam, añára húbuhú jonnotor neemotín beggín failam. Zedún jonnoti ól asé, jonnoti ó beggín kúci ói zaibói, alhamdulillah." Hétunor mazé ulama óle mati uçíbo, "Allah, añáráre jonnotor neemot ziín diyos, ín añára itminan no ói. Jonnotor neemot ólor bútore ek nombor neemot óilde Allah Robbul Alaminore deká, subhanallah." Hare deká? Ó musolmanor morotfua, maiyafuwa ól, jonnotor húr jonnotor ek nombor neemot no. Jonnotor gulagala jonnotor ek nombor neemot no. Jonnotor kuthahati jonnotor ek nombor neemot no. Jonnotor ek nombor neemot óilde Allah Robbul Alaminore deká, subhanallah. Hare deká? Ó Allah, tore añára duniyar mazé ebadot goijjílam de Allah, tore no dekí Allah. Ó Allah, rosul ólor hotá mani mani, ambiya keram ólor hotá mani mani, ulama ólor hotá mani mani, tui Allah Robbul Alaminore biccác goijjílam, tui Allah Robbul Alaminore ebadot goijjílam de, tui Allaré aijjó foijjonto no dekí. Allah Robbul Alamine házar házar forda ólore, házar házar nuror forda asé de héçe bútore Allah Robbul Alamin jonnotor mazé nuror forda inore façi di, jonnoti ólor cámne aiyóre hoibó de, "Ó jonnoti ól, tuáñra só, añí Allah Robbul Alaminore só." En hoiyóre Allah Robbul Alaminor nuror forda façi dibo hoódde. Jonnoti óle Allah Robbul Alaminore dekíyore endilla kúci óibo de. Ó Allah, tui keén cúndor, tui keén cúndor. Duniya cúndor, asman cúndor, cúndori cúndori falla. Zani na koto cúndor tumi Allah. Allah endilla cúndor óibo de, endilla cúndor óibo de. Jonnoti óle dekíyore házar házar bosór foijjonto Allah Robbul Alaminore sai táibo de, sókor bail fata foijjonto no furaibo, subhanallah. Ó Allah, tore sá keén endilla moza. Ó Allah, jonnotor húr héndilla moza no, jonnotor kuthahati batac héndilla moza no. Tui Allaré dekíle ze kúci lager, ze moza lager, Allah, házar házar bosór foijjonto tui Allah Robbul Alaminor uzu añára saát tákiyum. En hoibó bóle. Buzón na hotá ya? Héndilla Allah Robbul Alamin héndilla cúndor. Allaré honíkiye duniyar mazé saito saile sai faribó né? No mate de dehón né? Faribó né? Honíkiye faribó? President-e faribó né? Náki Donald Trump-e faribó malla? Hono buzurgo, hono ulama, hono mufti ekram ól, hono headmaster, hono engineer Allah Robbul Alaminore no dekíbo. Allaré saito mone hoódde óile jonnotor mazé sai faribó de. Kintu añára Allaré biccác goijjí, Allaré no dekír. Allar udún nicána asé né nái? Allah edún, Allah asé de yián udún nicána duniyar mazé guzori giyé goi. Nicána udún di raikké. Nicána eke baade dekér Allar nicána áte asé. Eto boro asman banaiya eggúa asé né nái? No mate? Asman asé. Asman ibá eggúa banaiya asé né nái? Ibá honnúa? Eto boro zomin banai dibo honnúa? Eto boro far banai dibo honnúa? Ó musolmanor morotfua de maiyafua ól, ze musolmanor morotfua de maiyafuaye Allah Robbul Alaminore sinibo, Allah Robbul Alaminor ebadot goribo, Allah Robbul Alaminore zeddúr sina fore, zeddúr ebadot gora fore, zeddúr tokwa raka fore, héndilla zodi tokwa raikké de musolmanor morotfua de maiyafua óle, ó asmanor uzu sailé Allaré deké, saigoror uzu sailé Allaré deké, faror uzu sailé Allaré deké, deikká saikká hare deké? حجر میں شجر میں تیرا رنگ بو ہے، حجر میں شجر میں تیرا رنگ بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے، تو ہے۔ Ó Allah, faáror uzu sailé Allaré dahá za, fattór uzu sailé Allaré dahá za, gas gusalar uzu sailé Allaré dahá za. Allar buzurg óle, ulama óle, Allar tokwa raikké de manúic óle, faáror uzu sailé yó, doriyar uzu sailé yó, gasór uzu sailé yó, Allah Rabbul Alaminore deké, subhanallah. E Allar bicí bicí nicána asé. Allaré saá no foribó, Allaré deká no foribó duniyar mazé. Allaye banaiyé de jinísor uzu soódde óile Allaré dekíba, Allar buzurg óle deké, kamil imandar óle deké. E Allah Rabbul Alaminor bicí bicí nicáni ókkol asé de héçe bútore yián ekkán nicána. Yián ekkán nicána honnán? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Allah hoódde, añár bicí bicí nicáni ól asé de héçe bútore yián ekkán Allar nicána. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Añí tuáñrar nofsor bútottún, tuáñrar bútottún, añí tuáñralla bou hísafe maiyafuain óil banailam. لتسكنوا إليها, tuáñralla bou banai de, tuáñrar cántilla buliyóre banailam de. Kiyólla banai de bóle? Allaye maiyafua zati ólore hontún banai de bóle? Morotfua zati ólottún banaiyé de. Hattú banaiyé de? Morotfua zatittún banaiyé de. Yiáno Allar nicána, kiyólla banaiyé? Morotfuar cántilla. Kiyólla banaiyé de bóle? وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah hoódde tuáñra bou zamair dunú zonor mazkane muhábbotore banai dilam añí. Muhábbot sricthi gorí dilam. Take bouottún zamaire dekíle muhábbot lage fán. Bouottún zamaire dekíle muhábbot lage fán, zamaittún bouore dekíle muhábbot lage fán. Allah Kuranor mazé hoódde, tuáñrar cántilla, ó morotfua zati ól, añí tuáñrar cántilla buli hoiyóre maiyafua zati ólore banailam de. Har cántilla? Keén morotfuaindóttu banaiyé? Hóde morotfuaindóttu banaitó. Allah Rabbul Alamin duniyar mazé jisim hísafe banail de har jisim foila? Adom alaihissalatu wassalamor jisim. En none? Allah Rabbul Alamine Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore bananor fore Hozorot Adomolla uggwá sáñti banaiye. Íbar nam ki nam? Ma Hawa. Ki nam bóle? Hawa alaihassalatu wassalam. Allaye banaiyé de Adomor cántilla. Allah hoódde, وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Allah hoódde, ó Adom, ma Hawa, añí tuáñrare jonnotolla banailam, jonnotor mazé fathailam. Tuáñra dunúzon zo, jonnotor mazé ayaci gorógoi. Jonnotor mazé mone hoó de en gorógoi, honó bada nai, honó bada nai. Mogor ekkán bada dilam, ekkán kafir dilam. Karfi yián óiye de tuáñra gas ubar dháke no zaiba. Hoçé no zaiba bóle? Ki gas hoódde ibáre? Gundum gas, ende tarikor leká asé. Kuran ebong hádisor mazé gundum gas hoiyóre leká nai, tarikor mazé asé. Ar gundum gas hoilé hoó na. Gundum gas íbar dháke no zaiba. Zonor zoriya aziya tará dunúzonottún eçé duniyar mazé aái zagói foijjé. E Allah Rabbul Alamine Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor cántilla ma Haware banaiyé de Adomor bandhákor cettanor haddhittún. Kiyottú bóle? Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, Buhári Córifor hádis, Abu Hurairar rewayot. Keén hoór? فاستوصوا بالنساء. Tuáñra maiyafuarore nosiyot goró. Ki goró bóle? فاستوصوا بالنساء. Tuáñra maiyafuarore nosiyot goró. فإن المرأة خلقت من ضلع. Allar nobi hoódde maiyafua zati ólore banai giyé de morotfuar haddhittún, bandhákor cettanor haddhittún. Hontú banai de bóle? فإن المرأة خلقت من ضلع وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه. Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formar, behar bútore cáittanor mazé beci beha háiddi óilde banda kor ziyán oror háiddi asé yían. Honnán bóle? Háiddir bútore honnán beha de beci? Banda kor cáittanar oror háiddi. أعلاه, oror gán ebbere. Etolla, yíanttún maiyafua zati ólore banaiyé de bóle. Banda cáittanar háiddi de beha de beha. Ar banda kor cáittanar háiddittún banai, banda kor cáittanar háiddir bútore ziyán ebbe beci beha asé, usol asé, híyanottún banaiyé maiyafua zati ólore. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam morotfua zati ólore hoódde, ó morotfua zati ól, فإن ذهبت تقيمه, ó maiyafua zati ól, tuáñra zudi, فإن ذهبت تقيم, tuáñra zudi cáittanar háiddi yíanore zudi báñgi felabolla otóba kayem rakíbolla sódde óile, فإن ذهبت تقيمه كسرته, tuáñra cáittanar bá háiddi yíanore zudi tuáñra thík rakíto mone hoó, uzu goittó sódde óile, yían beha ká táito, yíanore uzu gorí felaiyó. Cáittanar háiddi beha kiyá óito, yíanore uzu gorí felaiyó mone hoódde óile, كسرته, Allar nobi hoódde háiddi yían ekkuare báñgi zaibogói. Ki ói zaibogói? Báñgi zaibogói. وإن تركته, zodi cáittanar háiddi yíanore zodi tui héddurot beha hísabe rakí don hoódde óile, لم يزل أعوج, Allar nobi hoódde hár cómot mazé beha tái zaibogói. Tóile ehón uzu yó gorí nofarór, beha yó gorí nofarór, cáittanar háiddi yían. Uzu goittó sailé báñgi zargói, beha zodi héddure rakí de félo, hár maiyafua beha, beha tókgói, eén hoódde óile tuáñr fit baibó. Hámica beha tái zaibogói. Toi ki goríba ehón? Mazé háli ki goríba? Cáittanar háiddi uzu goittó sailé báñgi zargói. Maiyafuare banaiyé de cáittanar háiddittún. Maiyafua híbare zudi uzu goittó saó, keliyar báñgi zaibogói. Tolak fori zaibogói. Maiyafua sára sári ói zaibogói. Toi ekbare uzu yó gorí nofarór. Héddurot rakí dódde óile hámica thérai tái zaibogói. Allar nobi mazottukkán somadan cíkai der. فاستوصوا بالنساء خيرا. Tuáñra maiyafua ólore bála bála hotá hoó, bála bála nosiyót goró, take maiyafua zati ól bála ói táko fán. Hétolla maiyafua zati ólore banaiyé de hontún? Nomate de honne? Morotfuar cáittanar háiddittún. Morotfuar banda kor cáittanar háiddi ziyán asé, yían beha háiddi no né? Morotfua ólore hotár cíkka der. Ó morotfua zati ól, añí maiyafua zati ólore banaiyí de beha háiddittún. Tuáñra híbare uzu yó gorí nofaribá, héddurot beha yó rakí di nofaribá. Keén goríba? Maiyafua zati ólore beci beci nosiyót goró. Ze honó morotfua óle aziya zudi añí añár bouwore mariyóre saf gorí sijjadar gualor mazé uzu gorí felaiyum, eén zodi hoódde óile, ó musolmanor morotfua ól, aziya tuáñr cónsar yían no thikibó, tuáñr cónsar báñgi zaibogói. Tuáñr cónsar yían ki zaibogói? Báñgi zaibogói. Hétolla morotfua zati ólore yían hoitó saádde, hotár cíkka dedde, maiyafua zati ólore banda kor cáittanar háiddittún banaiyé mani, e hotár cíkka dedde, ó maiyafua zati ól, ó morotfua zati ól, bála gorí solibá. Ó morotfua zati ól, tuáñra zodi maiyafua zati ólottún ze honókkan hotá nizor motabek no óiye de óile, muhálaf hotá faiyé de óile, yíanor mazé sobor gorí táiba. Kiyá beha háiddittún banaiyé de tolla. Aziya morotfua zati hodún morotfua asé de, saf gorí baijjiyóre uzu gorí felaiyum eén hoó. Ín kintu búl hotá. Tuáñr cónsaror mazé nuksan aibó, tuñí baijjó de óile. Héddurot sobor gorí gorí zindigi gorí felon. إن الله مع الصابرين. Allah zodi tuñí zodi sobor goijjó de óile, maiyafua híbar fúañre zodi sobor gorí gorí zindigi gorí faijjó de óile, Allah Rabbul Alamin tuáñr fúañre asé, alhamdulillah. Hétolla faijjum de né, incállah? Cónsaror mazé sobor gorí faijjum de né, incállah? Allah Rabbul Alamin añáráre beci beci sobor goríbolla toufik nosib formok. Maiyafua ólor fúañre zindigi goittó mone óile ki gorá foribó? Sobor gorá foribó. Ki gorá foribó? Sobor gorá foribó. Sobor goríle Híyanor mazé kamiyabi asé dé. Tuñí báñgi félaito sailé báñgi félai no faribá. Ekkuare zaibói dé, tuáñttún hári zaibói, boóiba. Allahu Akbar. Aziya ze maiyafua ólore tuñí góror mazé anor, bou banaiyaró anor, tuáñr uggúa zibonor laif muhábbotor bibi hísafe manilor, tuñí agottú maiyafua híbare zulúm gorí félaiyó. Manúic uggúa maincé ar uggúa maincóre kotól goríle yíanto zulúm buzor. Uggúa maincé ar uggúa maincóre dhahaiti goríle yíanto zulúm buzor. Agottú ek nombor zalem morotfual, ze morotfuale nizor bouwóttun zoutuk loiyére biya goijjé, ek nombor morotfua híte maiyafua híbare ek nombor zulúm goijjé. Ó morotfua zatiyól, ze maiyafuare tuñí bou banai aníla, ze maiyafuar feçor bútottun tuñí bála nosolor erida gorór, ze maiyafuattún bála nosol óibo, nekkar fua óibo, íbattú uggúa dindar fua óibo, en hoiyóre tuñí ze maiyafuattún dindar fuar acá gorór, ze maiyafuattún tuñí mufti sáb óibo enor acá gorór, añáttu uggúa fua óile háfes banaiyum, háfesor acá gorór. Ó morotfua zatiyól, tuñí tuáñr bouwóttun zoutuk loiyóre, 1 lokkó, 2 lokkó thiañ loiyóre, ek lombor tuáñr bouwóre tuñí ek lombor zulúm goijjó. Háliya kiyamotor maçor mazé házar házar manúic ólor muúntun, kuthi kuthi manúic ólor muúntun Allah Rabbul Alamine tuáñr hóorottún tuñí thiañ loiyé dé, foicá loiyé dé, zoutuk loiyé dé, iín loiyóre tuáñre acami banai hácor kiyamotor maçor mazé tulibo. Ki banai tulibo de bóle? Hácor kiyamotor maçor mazé tuáñre acami banaiyóre tulibo. Ó musolmanor morotfuain ól, aziya tuáñr bouwóre tuñí to zulúm goijjó, tuñí to zoutuk loila. Tuñí maiyafua híbattún tuñí bála nosolor acá goródde morotfual. Aziya háliya kiyamotor maçor mazé házar házar manúic ólor muúntun tuáñr bouwe zodi tuáñttún dabi goré de óile, tuñí hácor kiyamotor maçor mazé ki juab diba? Fua zodi cúndor óiye de óile, ó ma, añár fua bicí cúndor noó né? Cúndor noó né añár fua, en hoiyére 2 lokkó thiañ kadiya foittó, 3 lokkó di no fare né? Hó lokkó bóle? Cúndor óile thiañ barai magor. Añár fuattún elóm bicí noó né, elóm bicí óile 4 lokkó kadi no faittó? En hoiyóre tuñí thiañ forfan gorí gorí, hozzó thiañr forfan gorí gorí. Ó musolmanor morotfual, aziya tuáñr bouwóre to tuñí zulúm goijjíla. Háliya kiyamotor maçor mazé tuñí zedún ebadot goijjíla, ebadot ín beggín maiyafuare diyóre, tuáñttú gunár gaththí loiyóre tuáñttún jahannamot zagói foribó. Hoçé zagói foribó bóle? Jahannamot zagói foribó. Nekkar maiyafuain edún asé, háram maiyafuain edún asé. Nekkar maiyafuain haré hoó? Nekkar maiyafuain hoó de, Allar nobi sallallahu alaihi wasallame uggúa hádisor mazé boyan gorér, "ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة." Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formar, duniyar mazé bicí bicí laf goijjé de héçe bútore ek lombor laf goijjé de musolmanor morotfuale, ek lombor lafoman óiye de morotfual, ze morotfuale Allah Rabbul Alaminor tokwa zodi dilor bútore zoma faijjé de óile, Allar dhor zodi dilor bútore zoma faijjé de óile, e morotfua híbaye duniyar mazé ek lombor lafoman goilló ya. Tóile duniyar mazé ek lombor laf goijjé de honnúa? Zibáye niki ki goijjé? Allar tokwa, Allar dhor ze manúic dilor bútore aní faribó, manúic híba ek nombor kamiyab. Ek nombor manúic híba duniyar mazé bicí faida goijjé hoó zaibo. ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة. Dui lombor mazé morotfual bicí laf goijjé de héçe bútore arekkán laf goijjé de, ze morotfuale nekkar bibi faiyé de óile, dindar bibi faiyé de óile, ebadot guzar wala maiyafua, cámir hotá mane de héndilla maiyafua zodi nekar mazé aní faijjé de óile, maiyafua híbaye bicí zamair hédmot goré dé, nomás foré dé, héndilla zodi morot maiyafua dóile, morotfua ólor dóu, morotfua zati ól, tuáñra ek lombor lafóman óiyo, tuáñrattún aró duniyar mazé kamiyab honíkka no óiyo. Tuáñrattún ar honíkka ki no óiyo? Ek lombor ki hoiyé dé? Ze morotfua zati ól Allar tokowa zodi dilor bútore ki gorí fare? Zomai fare. Dui lomboror mazé ze morotfuaye nekkar bibi cádi goríbo, dindar bibi cádi goríbo, e morotfua híba duniyar mazé bicí kamiyab óiye bóle. Ehón nekkar bibi haré hoó? Hádis ibár zoriya nekkar bibi haré hoó dé jiníssán buzá za. Ek lomboror mazé nekkar bibi óiye dé, إن أمرها أطاعته. Ek lomboror mazé ze morotfua zati óle maiyafua zati óre zodi honókkán hókum goijjé dóile, honókkán hókum goijjé, ze honókkán jinisor ordar goijjé dóile, Allah Rabbul Alaminor nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, ó maiyafua híba zamair hotá manonor zoriya, zamair ordar manonor zoriya, aziya maiyafua híbar hoó zaibo dé, maiyafua híba dindar maiyafua. Ki maiyafua bóle? Dindar maiyafua. Ek lombor dindar maiyafua honna? Honna? Zibáye zamair hókum mane. وإن نظر إليها سرته. Dui lombor nekkar maiyafua ólor forisoy de dui lomborot. وإن نظر إليها سرته. Zodi zamai zodi bouwore zodi saiye dóile, zamaire kúci gorí de féle, muski háñci ora. Hár cómot mazé zamaire kúci rake de endilla maiyafuain ól. Ó maiyafua zati ól, tuáñra bicí dindar, bicí nekkar. Nekkar maiyafua ólor lombor forisoy ki hoiyé dé? Eé? Ek lombor ki? Zamair hókum mana. Ki mana? Zamair hókum mana, zamair hotá mana. Dui lombor mazé ki hoiyé dé? وإن نظر إليها سرته. Zamai zodi bouwore zodi saiye dóile, bou híbaye zamaire kúci gorí de féle. Zamaire ki gorí féle? Mani zamaire kúci raká. Ó musolmanor morotfua de maiyafua ól, ze maiyafuaye nizor zamaire zodi kúci rake dóile, hé maiyafua híbar óiye dé nekkar maiyafua, dindar maiyafua. Íba óilde ki maiyafua bóle? Dindar maiyafua. Tin nomborot, وإن أقسم عليها أبرته. Zamaiye honó guccár harone guccá goríyore nizor bouwore zodi hoiyé dóile, ó añár bibi, tuñí zodi añár ordar sára zodi marketor mazé zot dóile, añár ordar sára zodi tuáñr baforot zot dóile, en hoiyóre zodi zamaiye bouwore guccá goríyore honó son há félai dóile, bade maiyafuain ókkol asé dé, añár zamaiye kiyólla son goijjé, en hoiyóre son yián taratori báñgi féle. Ze honókkan corto lagaiyé dóile corto yián báñgi féle. Morotfua zati óle zodi ze honó guccár harone zodi guccá óiyore zodi hoó, Allar kosom, tui zodi añár ordar sára, tui zodi marketot giyós, tui zodi añár ordar sára tor baforot giyós dóile, Allar kosom, añí toré ki tolak diyum, en tóile añí mariyum, en hoiyóre zodi zamaiye zodi son goijjé dóile, son yiánore báñgito no de, fura goré. Ó mare, añár zamai guccá ói giyé de no niya, añár zamai bicí ocánti óiye de no niya, son goijjé de no niya. Olla añí zamaiye ziyán hotá hoiyé, hotá yiánore rakíyum, zamaiye no zaito hoiyé de héçe no zaiyum, no goitto hoiyé de yián no goríyum. En hoiyóre zamair hókum mane de, zamair ordar mane de, endilla maiyafuain ól nekkar maiyafuain. Nekkar maiyafuain forisoy ek lomborot ki? Hoó na, zamair hókum mana. Dui lomboror mazé zamaire kúci raká, zamaire ki raká? Tin lomboror mazé ki hoiyé dé? Eé, zamaiye guccár ottót zodi son goijjé dóile, son yiánore ki goré? Fura goré. Son yiánore báñgito no de. Íba óilde dindar maiyafua. Sair lomboror mazé, وإن غاب عنها نصحته في ماله ونفسها. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formadde, ó maiyafua zati ól, ze maiyafua zati óle aziya zamaiye tuáñr zamaittún dure hás hormoda foijjé giyé diri, Tuáñre hábaibolla, fuain cúaindóre hábaibolla. Aziya bouwore góror mazé eriyére bout dure foijjonto haze hormo giyé goi. Haze hormo zonor zoriya maiyafua zodi hoódde óile, añár zamai górot nái, añár zamai górot no tákonor harone añí zin gorín añár zamai no dekér. En hoiyóre zodi areggúa alga maincólla hotá hoódde óile, ó maiyafua, ar zon loi zodi mobailor mazé hotá hoódde óile, ar zon loi zodi fúkfak goródde óile, tuáñr zamaiye no dekér eri, háliya kiyamotor maçor mazé, ó maiyafua, tor abas yían morotfuar amanot. Tuáñr zamair hók tuáñr maát, tuáñr córil yían tuáñr zamair hók, tuáñr gaa yían tuáñr zamair hók. Fottí ekkán théngor nok lóti loiyóre matár sul foijjonto, ó maiyafua zatin, tuáñr zamair hók. Tuáñr zamaiye tuáñre mohór diyóre aziya góror mazé lamai ainné de maiyafua. Aziya tuñí maiyafua, aziya zamai górot nái buli hoiyére, zamair amanotor híyanot goródde maiyafua zatiyól. Ó maiyafua zatiyól, háliya kiyamotor maçor mazé lokkó lokkó manúic ólor muúntu, házar házar manúic ólor muúntu, ó maiyafua zatiyól, tor zamai aziya duniyar mazé no dekér eri, tui haze hormo giyói goi diri, tui Malaysiar zominor mazé giyói goi diri, tui Saudi Arobor zominor mazé giyói goi diri. Aziya zamaiye no dekér buli hoi, ar zon loi hotá hoódde alga maincór loiyóre. Aziya zamaiye no dekér buli hoi, ar zon loi beforda hotá hoódde. Ar uggúa alga manúic golaiyóre tui fúkfak goródde, óbori haz goródde. Háliya kiyamotor maçor mazé tottún zamai amanotor híyanot goijjé de tolla lokkó lokkó manúic ólor muúntu háliya kiyamotor maçor mazé juab dita foribó. Sair lomboror mazé óiye de, ó maiyafua ól, ó dindar maiyafuain ól, ze maiyafuaye nizor cámi góror mazé no tákonor harone yó, nizor cámi góror mazé nái de tolla, nizor malire, nizor zamair malore kontrolor mazé raké, hefazor mazé raké de maiyafua. Aziya añár zamai nái eri góror mazé mal asé de, ín har mal, hoó na? Ín har mal? Zamair mal no né, onora illa búta hoi táko. Zamair mal no né, ín har mal? Góror mazé asé de ín zamair mal, ín añár amanot no, ín zamair amanot. Zamair amanotor honódin híyanot gorá no zaibo. Aziya zamai nái buliyóre tuñí zamair sóil, zidún niki malam ókkol asé, hín loiyóre tuñí híyanot gorí no faribá, hín loiyóre honókkan kini no faribá, sóil loiyóre bodola gorí no faribá. Góror mazé malamal asé de ín añár zamair amanot, añár zamai góror mazé nái eri, añár zamanotore añí híyanot gorí no fariyum. En hoiyóre zamair malore hefazot gorí raikké de óile, maiyafua híba óilde beci dindar, beci nekkar maiyafua. Otóba nizor zekkán córil asé, córil yían zamair amanot, córil yíanore kontrolor mazé raikké de maiyafua. Aziya añár córil yían añár zamair amanot, en hoiyóre maiyafua, ze maiyafuaye nizor córilore kontrolor mazé rakíbo, ar uggúa morotfuaye no deké fán solibo, zamair malore hefazot gorí rakíbo, ín óilde beci dindar maiyafuain. Tóile bála maiyafuaindor sifot hoán báiya? Hoó sai, dhoóñr dhoóñr gorí háziri do sai. Ek lomborot ki de? Eé? Endilla no mate de añí honó mojlisot no dekí. Ek lomborot zamair ki goré? Hotá mane. Kiyór hotá mane de? Dui lomboror mazé zamair ki ki raké? Kúci raké. Tin lomboror mazé óilde ki? Zamaiye ze honó són goré de óile són yíanoré ki goré? Fura goré. Sair lomboror mazé óilde zamair malore hefazot goré, nizor nofsore kiyór mazé raké? Kontrolor mazé raké de. E maiyafua íba óilde beci dindar maiyafua, beci nekkar maiyafua. Íba óilde dindar maiyafuain, dindar maiyafuain. Allah Rabbul Alamine héndilla maiyafuain ól banaiyé né no bana? Hár cómor mazé zamair naformani honó cómor mazé no goré. Zamai nái buli hoiyóre obóli hás honódin no goré. Hár cómor mazé zamair hókum mazé soliyóre jonnotot zaibolla beci beci maiyafuain ól asé né nái? Azi Hozorot Asiya rodiyallahu taala anha, Eto boro kottor kafer Feroinnar nekar tole táki Allah Rabbul Alaminor ebadot gorí jonnote boni giyé né no za hona? Há? Giyé. Moriyam aláihassalatu wassalam aziya biya foijjonto no gore, biya sára, zamai sára Allah Rabbul Alaminor ebadot gorí gorí duniyattú giyé né no za? Híndilla bicí bicí maiyafuain ól asé né nái? Añárar maiyafua zati ólore zamair bicí bicí hédmot goríbolla toufik nosib formok. Faribó de no, incállah? E iín óilde dindar maiyafuain, nekkar maiyafuain ólor alamot. Allaye híndilla dindar maiyafuain ól duniyar mazé foida goijjé. Ekmatro Mokkar zominor mazé Cek Wahán hoiyóre uggwá alem guzoijjíl. Ki nam de? Cek Wahán. Ki nam? Wahán. Mokkar zominor buzurgo híba, bicí dhoóñr buzurgo. Wahán buli nam. E híba ekmatro híba duniyattún furai giyói. Cek Wahán duniyattú fura zonor fore Mokkar sórzominor mazé ziyán koborostán asé, koborostánor mazé dofon diyé. Accá, híyan eddurót tok. Cek Wahán mara giyé musolmanor koborostánot, Mokkar koborostánor mazé dofon diyé. Yurop kantrir mazé uggwá maiyafua, uggwá morotfua, musolman morotfua loiyóre, uggwá maiyafua, kiristanor maiyafua, híba loiyóre bout acá zabar mazé dusti ana óiye. Maiyafua kiyór maiyafua? Kiristanor maiyafua, yián uddá hoó no zano de onora? Morotfua kiyór? Musolmanor morotfua. Maiyafua kiristanor maiyafua. Acá zabar mazé morotfua ailé mottor maiyafuare deké, maiyafua ailé morotfuare deké. E morotfua híbar kalcar bicí cúndor accíl, bicí dindar, Islam wala morotfua, Islam motin solto. Kiristanor maiyafua híbaye musolmanor morotfuar híbar solafira dekíyore musolmanor dormo endilla cúndor de né kiyá? Musolmanor dormo endilla cúndor de né? Fua íbar hotá totá hondilla norom sorom, thaimor uore ebadot goré, thaimor uore Allar zikir goré, manúic ókkol honódin hoziya fosad no goré. E maiyafua híbaye musolman morotfuar híbar solafira dekíyore, e maiyafuattún musolmanor kolima íba foribálla mone. E maiyafuaye hoódde morotfua íbare, "Ó bondú, onor solafira acá zaba añáttun bicí cúndor lage, onor uçuk buçuk bicí cúndor lage, onor hotábattare añáttun bicí cúndor lage. Faille ekkána gorí onorar zibá musolmanor kolima asé, kolima íba ekkána gorí, ar ekkána gorí tuáñra forai dona." Héte dhora. Dhora de, aziya zodi maiyafua híbare zodi ete Islam dormo kobul gorá de féle, musolman zodi bana félen hoódde óile, aziya hítare no raibó, mari félaibo. Etolla morotfuaye hoódde, "Ó maiyafua, añáttun dhor lage musolmanor kolima tuáñre forai donor mazé. Zodi hóbor faiye de óile folanaye maiyafua íbare imandar banaiye, en zodi hoódde óile añáre kotol gorí félaibo, añáre mari félaibo. Añáttun dhor lage, añí musolmanor aziya kolima íba, ó maiyafua, tore forai no fariyum." Tore ki gorí no fariyum bóle? Tore forai no fariyum. Ki hoiyé de? Musolmanor morotfuar kalcar dekí, uggwá musolman, musolmanor morotfua híba loiyóre, kiristanor maiyafua híba loiyóre, bandóbi bondú ílla ílla óigiyoi. Tará kúb ezzone ezzone deká dekír mazé, endilla dahá cíkkir mazé bout forisoy óigiyoi goi tará. Hár cómor mazé kiristanor maiyafua íba zaite musolmanor morotfua híbare lot fa. Ekmotto e musolmanor morotfua híbar solafira dekíyore, ítar kalcar dekí, ítar hotábattiri bála lagiyóre, kiristanor maiyafua híbaye hoódde, "Ó añár bondú, one ekkána gorí farile, onor hotábattiri, Onor solafira añáttun bicí gom lage. One faille añáre ekkána gorí onorár kolima forai de félo. Ki bóle? Musolmanor kolima forai do. En hoiyére morotfuaré hoiyé. Morotfuaye hoódde, ó añár bandobi, añáttun bicí dhor lager. Onore zodi añí ehón musolmanor kolima, Islamor kolima, ibá zodi añí onore forai didde óile, añáre kiristan ólor zetará lidar asé, onor maa baf óite loiyóre, añár maiyare kiyólla musolmanor kolima forai diyó? En hoiyóre añáre kotol gorí félaibo, añáre mari félaibo. En hoiyóre maiyafuare hoódde, añáttun bicí dhor lager, añí toré musolmanor kolima forai no fariyum. En hoi juab de félaiye. Maiyafuattún mone no mane. Ammóttu aiyóre hoór, hoódde tuáñr kolima forai do, forai do. En hoiyóre ammóttu aiccé barbar, barbar zettót mazé ailó. Musolmanor morotfua ibá hoódde, honókiyóre no hoibi, hotá bicí amanot rakibi. En hoiyóre musolmanor morotfua híbaye e maiyafua híbare musolmanor kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Aziya kiristanor maiyafua híba musolmanor morotfua híbarore Islam dormo kobul gorí félaiye, alhamdulillah. Kobul gorónor fore cupke, cupke, cupke Allar ki gorér? Ebadot gorér. Cupke, cupke gorér. Kiyá? Maa baf ókkole hoói faille maiyafua íbare céc gorí félaibo. Kiristan ólor manúic ókkole hoói faille maiyafua íbare mari félaibo. Maiyafua íba dhorai dhorai har ebadot gorér? Allah Robbul Alaminor ebadot gorér maiyafua dhorai dhorai. Zehón ekkán no zanile nizor bondú morotfuattún husar gorér. Zehón ekkán mosola husar gorér, morotfuattún husar gorér. Zehón ekkán córiyotor elóm hásol gora foillé yó morotfua íbattún hásol gorér. Aziya héen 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 bout zomana foijjonto guzori giyé goi. Maiyafua íba cupke, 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 cupke luwai luwaiyóre Allah Robbul Alaminor ebadot gorér, honókiye hoói no fare. Honókiye hoói no fare. Maiyafua íba iman ainné de yían honókiye hoói no fare. Ek dinna maiyafua híba duniyattún fura giyé goi. Duniyattú fura zonor baade maiyafua híbare maiyafuar maa bafe loi zaiyóre ó kiristan ólor ziyán sita hala asé, kiristanor sita halar mazé dofon diya. Zibá morotfua asé, etattún bicí ocánti lager. Ó Allah, Allattún dua gorór, Allah. Maiyafua íba uggúa mumen maiyafua, mumena maiyafua, uggúa dindar maiyafua, tui Allah Robbul Alaminoré iman anonor foriyó, tui Allah Robbul Alaminor ebadot gorónor foriyó ekkán musolmanor koborostanor mazé dofon ói no fare. Kiristan ólor sita halar mazé dofon ói foijjé Allah. Maiyafua híbaye azi Islam dormo hoiyóre honódin zahér gorí no fare. Ó Allah, aziya mottú bicí fet furer. Maiyafua íbaye iman nosib ónor foriyó, maiyafua íbaye Islam dormo kobul gorónor foriyó, aziya uggúa maiyafua híba musolmanor koborostar mazé dofon ói no fare. Ehóno zetará Amerika, Kanada zar, Amerika, Kanada zetará zar, onorattún hóbor nái tará hon hálotor mazé asé de yían. Bout zon foijjonto añár loi kol goré. Añí eçe binna eggúa kelas gorá, binna fonná forai de Amerikar mazé komputar loiyére. Eçe bout zon maa baf ókkole, ítarar maa baf ókkole goli goli hoódde, "Huzur, dua goríba. Bicí ocántit fori gelam boi, endilla de hoói no fari." Hoódde, "Ken?" "Ó huzur, ze honó musolman zodi, Ruhingya musolman zodi mori zargoi de óile, eçe alada musolman Ruhingyalla buli aró aziya koborostan nái, beggúnore sita halar mazé goródde, nauzubillah. Aziya musolman ólor elakar bútore táki Allah Rabbul Alamine Ruáingga musolmanore muhábbot goijjé. Aijja iman nosib goijjé Ruáingga musolman ólore. Engori ador gorónor foreyó Allaye añárare sóhi dormo, Islam dormo yián nosib goijjé, Allaye muhábbot goijjé. Allaye Ruáingga musolman ólor kolbor bútore Allaye Islam dormo yián dhukaiyóre, Islam dormo loiyóre sazaiyóre, beggúnore imandar banai aijja ó Ruáinggar musolman ól. Allaye añárare fobitro dormo yián dil, añárar bafor dormo yián loi sollil. Añárar dada dadi, nana nani beggín foijjonto Islam dormo kobul goijjíl de. Beggúne Islam dormo mozin sollil de. Aijja gaer mullukor mazé zaiyóre nizor dormo aijja dormo mozin zai, nizor ekkán musolman ólor koborstanor mazé dofon ói no farer. Kiristan ólor sitahalar mazé dofon ówa forer. Ó Ruáingga musolman ól, tiañ foicá hoddin tuáñr koboror mazé honódin tuáñr fúañre no zaibo. Tuñí zettót mazé duniyattún fúrai zaibo goi, tuáñr fúañre honódin tuáñr malamal no zaibo. Tuáñttú háli háte koboror mazé zagói foribó. Háli háte koborot zagói foribó. Héndilla diya foicár laloc gorí, tiañr laloc gorí, aijja Amerikat de Kanadat zaiyóre Ruáingga musolman ólottún Kiristan ólor sitahalar mazé dofon ówa forer, nauzubillah. Maiyafua ólor obosta endilla hóraf, endilla hóraf óiye de. Maiyafua híbaye zodi sára din báttun alga furuc aní nizor góror bútore golailleyó, nizor cúddo zamai mohór diyére, zibáye neká goríyore tuáñre góror mazé lamai ainnil de, endilla cúddor zamaiye zodi maiyafuare zodi honó ekkán bada diye dóile, maiyafua ólottún fuluc ólor lombor táke bóle, hétonor mazé fuluc ól kol di cáte cáte zamaire bañdíyore loi zagói. Ó Ruáingga musolman ól, aijja añára ettefak ettehad báñgi zargói, Ruáingga musolman ól. Guruf bañdí táikkil de, ibá asé báñgi zargói. Zettót mazé alada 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 sira gorí felaibó musolmanor morotfua de maiyafua ólore. Aijja iman hoiyóre tuáñi no faibo, iman hoiyóre hárai felaibó. Héndilla obosta soler diya. Hé Kiristan ólor decor mazé ki hoiyé de, maiyafua híbare, zibá kolima foijjé musolman óiye, e maiyafua híba aijja Kiristan ólor sitahalar mazé dofon óiye. Fua íbaye Allattún dua gorér, "Ó Allah, aijja íba uggúa dindar nekkar ebadot guzar musolmanor maiyafua ónor foriyó, aijja íbattún Kiristan ólor sitahalar mazé dofon foijjé Allah." En hoiyóre morotfuaye bicí dua gorér. Accá, yián eddúre stop diyér. Hotá yián eddúre stop diyér. Mokkar zominor mazé Cék Wahán hoilam de buzurgo, íba mara zonor fore, íbare dofon donor fore bout din foijjonto giyé goi, bout zamana foijjonto guzori giyé goi. Areggúa e elaka yiánottún areggúa maiyafua mara giyé. Ki bola? Maiyafua mara giyé. Maiyafuare koborstanor mazé dofon diyé te loge de somot manúic ókkole hoódde, "Yián mazé Cék Wahánor kobor. Ibá to kobor bicí furan ói giyé goi. Cék Wahánor haddí gúmbare kessú no táibo." Maiyafua ibáre Cék Wahánor koboror mazé dile ki óiye buli hoi manúic ókkolor faisala loi. Cék Wahán kobor ibá furan ói giyé de tolla, elakar musolmanor maiyafua zibá asé, Mokkar maiyafua, híbare Cék Wahánor koboror mazé dibolla, Cék Wahánor kobor zettót mazé kurilo, saádde endilla uggúa maiyafua koboror mazé, ze maiyafua wá Arob dólar maiyafua no, ze maiyafua wá Arob surot maiyafua, zibá ítara bicí taajjub ói giyé goi. Ibá de maiyafua elakar honó maiyafua no. Ibá honó Arobi maiyafua no. Ibá uggúa maiyafua saite saite, ibá uggúa Yurop kantrir maiyafua endilla dor lage. Hodiyar maiyafua buli hoi, ítara bicí taajjub ói giyé goi. Ítara ki óiye? Eçé kiyólla Cék Wahánor koboror mazé Cék Wahán nái, ibá to furan kobor. Cék Wahánor koboror mazé uggúa maiyafua dahá zar. Ki abostá mamala, iín hondilla mamala? En hoiyóre bicí taajjub óiye. Ela hójor cómot